nyang beutôi-beutôi lagèe gaya Arjuna, Robert jameun kan, lagèe Ahmad Kandang. Nyan beutateumé ureueng lagèe nyan 10 droe ka jeuet. Ha, memang lagèe nyan, memang awai pih nyoe ureueng nyang awai lagèe nyan ureueng memang beuhe that ureueng awai nyan, nyang 10 droe nyan lah. Bèk le-le that. Nyan masuk na roh, soe roh nan nyang mantong sijuek nyan. Ya. Said Adnan, Said Adnan. Ya, Said Adnan, Said Adnan. Ha. Nyoe kupeugah konsep Teungku Gajah. Nyoe kupeugah konsep untuk ukeue yub presiden. Ya kan, deungoe lé. Lôn kumita pasukan 10 droe mantong ka jeuet. 10 droe. Ha, hana le-le, maté 10 teugantoe 10. Meunyoe maté jai-jai that tu. Ya kan? Jadi bèk le, yang penting di luar nanggroe. Disokong lé di Amerika, Inggris nyan, meunyoe awak nyan ka idong bak. Ha. Maka mandum tawajib militer. Jadi dang gohlom na idukung lé awak internasional, 10 droe ka jeuet. Ha, ilôn kutakat gah laju, abak ilôn nyang peurintah kan. Pane jeuet kuaduk lom lam nanggroe lôn. Meunyoe lagèe nyan, pabeh ku. Lôn wajah ituri. Ya kan? Nak jiakui di luwa na perjuangan, di dalam na nyang ba. Iya, meunyoe ka na tapeugah ka na pasukan, ka na panglima, berarti tu ka na kesiapan kemerdekaan geukheun. Ma meunyoe lagèe nyoe kok hana sama sekali. Nyang na le panglima kok hana. Panglima beudé jih teumeunak. Beutôi memang lôn deungoe pih panglima le, tapi kukalon aneuk buah hana ya, tu budé pitan. Ipakat pih, ipakat rapat untuk peuduek rapat panglima pih hana ipeugah lom. Cuma tadeungoe teuka panglima tapi. Ah, kok jih Yang Mulia Panglima. Teumeunak panglima dia. Ka geupék di Teungku MD. Bak seungab dah kira. Lanjut Teungku Atang. Nyoe ureueng-ureueng ka seutia dah nyoe. Ah, Maulida. Lanjut. Silakan, Teungku Maulida. Assalamualaikum, Presiden. Waalaikumsalam. Okey, berarti peureulèe 10 droe mantong, Komandan Presiden? Oh, tu boleh le that. Ka beutôi, Presiden. Nyoe na limong droe mantong ka jeuet. Ya, ya, bila bela gak lom. Rak maté hana tale ureueng maté. Nanti jih hana dia ni yatim. Yang penting beutôi-beutôi lillahi taala, beutôi-beutôi manusia. Nyoe peue haji nyang peuduek-peuduek lôn jih, ben pih nyoe sang haji nyan, eh. Ben pih nyang salib-salib lôn, eh. Nyoe haji nyan. Nyoe sang haji, peugah-peugah haji droe nyan. Ben pih nyan. Lôn lakèe meu'ah. Nyan ho bilong nyang tali-tali droeneuh, lôn kalon peutu na, tapi ureueng nyang peuék droeneuh lagèe nyan hana lôn beutôi-beutôi jih kan jih dapet. Dah maruah droe teuh. Ya, peue tali-tali ka beutôi, nyoe jih ya, nyoe sang. Ah, nyoe jih hanya hanjeuet ben peuék, jih pun peuék muru lagèe nyan. Ah, nyang na tu karu, karu nyang na. Kalau peugah ko, nyan nyang na inoe panglima salib-salib gob, nyang keunan. Pandai keuneuk peugah. Tapi, Presiden nyoe ka tajak abut, singoh panyang keudroe. Iyalah. Nah. Nyang peusaho ureueng kon teuntra, pandai ék tapeusaho di tanyoe. Ya kan? Dakwah Aceh memang ka haweuh cit ngon pang teuma. Ya, beutôi, beutôi. Memang harus takerja sama presiden mita ureueng, panglima pih leubeh carông mita ureueng. Oh, nyan sarjana hukum. Jeuet, pek lagi, Bang M. Nyoe beutôi. Pek, takalon nyoe. Alhamdulillah. Lôn ureueng meunoe. Kon calon panglima droeneuh, lôn presiden kon calon panglima droeneuh. Ka jeuet cit keunoe, meunyoe kon ureueng salib lôn. Aji, aji pik lagi. Teuma bak tajak nyoe phon kiban cara, Presiden? Nyoe keuh, lôn kon kana presiden ilèe, ya kan? Berarti nyang gantoe wali Teungku Hasan di Tiro, lôn inoe. Bahwa, ya, hai dang-dang na ureueng laén nyang beuhe cok sikap. Lôn kon kuisi kekosongan. Kuisi kekosongan. Ureueng laén ramé, tapi ramé peugah mantong, hai jeuet lah. Ha, oke, nyoe tajok lé Teungku Haji nyoe, lôn lakèe meu'ah meunyoe kon droeneuh nyang salib-salib lôn. Lanjut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Saleuem hormat takzim keu Presiden nyang mulia. Dan keu banmandum syedara nyang ka na di sinoe. Memang nyoe presiden kali nyoe memang ka harôh tameusaboh. Walaupun meuseu barokon na hai meuseu jih hana taikuti dalam segala ajakan dalam room kan, tapi kali nyoe memang ka suah tameusaboh nyoe presiden. Luar biasa. Oh, beutôi nyoe. Nyoe haji beutôi dah. Lanjut. Maka lôn peugah kan. Jadi lôn kalon ateueh segala keadaan nyang ka teujadi uroe nyoe, nyoe ka trok lagèe presiden peugah mandum. Nah. Jadi lôn ikut arahan mantong di dalam Pak Presiden. Nyan payah lôn pok-pok jaroe. Oh, boh sawit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Luar biasa. Kiban? Leupah lé lôn apresiasi lé keu pandangan Teungku Haji. Ha? Kiban? Kiban Teungku. Kiban keadaan, kiban misi uroe nyoe? Misi uroe nyoe. Dong misi bi penerangan, bi pendidikan nyang modern, bèk lé ureueng dong-dong bak garéh. Nyan terus menerus lagèe nyan. Nyan droeneuh pat nyan. Na ka jaringan di glé nyoe. Ha. Di glé. Di glé. Ha, peue seragam polisi, peue seragam peue? Raya lambang Aceh tu na eh. Kan nyang peue seragam aya, nah, nah. Oh, nyo, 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 nyo. Nah. Ya, ya, betul. Likot, ilikot kopiah kurami lepai likot. Nyang Anam daleh jih, lam kapeue keupiah jih likot. Ji, asai kon dong bak garéh. Bak syarat bèk ék bak koma ALC nyoe, ureueng dong bak garéh hana leubeh peuék. Nah, nyang laén mandum jeuet. Polisi, TNI, mandum jeuet keunoe. Kon. Kon, bak garéh peue tadong, bak garéh putôh peue bak garéh han putôh? Nyang keuh, hai, bak awak nyoe garéh hana sese. Bak garéh hana putôh peugah, tapi teutap dong-dong timang mantong. Kiban, aci droeneuh peugah haba lé, boh sawit, aci neupeugah haba droeneuh peue keuneuk peugah neuék keunoe, na reuncana keuneuk peugah peue, nyang meunan jih. Nyoe keuneuk ék bak koma presiden na keuneuk peugah. Putra na arahan bak droeneuh. Hai neupeugah laju teuntang bukan kiban cara atau teuntang panglima. Nyoe panglima ka gohlom na. Kiban cara tamita panglima tabeuntuk. Oh, tarok tanyoe nyang panglima nyang jroh saboh. Presiden kan, nyang presiden ka na panglima harôh na, ya. Nyan tinggai geupeutreun keudroe laju presiden nyang ka na panglima. Kon, panglima taboh Teungku Haji sampai miyueb. Kiban pun ada peugah pemilihan umum. Hana aja na payah pemilihan umum. Ureueng nyang beuhe mantong, nyang beuhe cok sikap dan mengerti tentang, bukan tentang kepanglimaan lah. Ha, bèk panglima pakai senjata teumeunak, nyan hanjeuet boh keunoe. Panglima nyang beutôi-beutôi. Panglima lagèe Rambo na, istilah jih lagèe bak film Rambo. Kon meunan Pak Presiden, nyoe ka beureutôh teuk na keudroe panglima, ata daerah na keudroe teuma. Nyang geupeubeutôh pun kon dari jiwa panglima deh. Meuhana keujiwaan keu panglima nyan hana soe peubeutôh. Ya, maka jih hana peue taharap lé bak panglima nyoe, panglima jih jinoe tanyoe jinoe ya. Nah, ini dalam manajemen atau dalam struktur, dalam konsep perjuangan ini musti meunan. Mai timbak-timbak keu bloe-bloe, hana peurintah jih. Teutap jih dalam komando perjuangan jih kheun na panglima prang. Na sagoe, na teuntra, na beudé. Nyan nyang jeuet lawan neugara Indonesia. Meunyoe nyang hana mat nyan jeuet talawan dua ipoh, ipoh pri deundeuk. Ha, lheueh nyan beuna pemimpin. Beuna pemimpin. Nyang untuk tapeubeudôh pun memang harôh takorban, kadang-kadang droe keudroe tanyoe harôh takorban. Ha, jadi, na jalan keudroe mandum nyan. Cit memang beudôh keudroe. Memang maka jih peue na ureueng jinoe nyang tem korban droe keudroe. Kon nyan hai tamong lam konsep Presiden Aceh keulhèe. Jadi Presiden Aceh keulhèe peujak lagèe wali peujak jih. Wali geupeugöt phôn deklarasi. Lheueh nyan peumimpin na tokoh revolusioner. Nyan mandum seluruh dunia jih meunan aturan perjuangan. Jadi mandum na tokoh revolusioner kheun. Lagèe Daud Beureueh, tokoh revolusioner, wali, tokoh revolusioner. Nyoe dinoe lôn, kucok tokoh revolusioner nyang keulhèe. Jadi, lôn akan kubentuk panglima prang. Nyan jih aturan. Ha, kubentuk panglima prang. Cuma lôn kupeugah bunoe konsep tok 10 droe ka jeuet. Arak maté-maté ureueng 10 droe. Arak tinggai aneuk yatim hana le-le that. Ya kan? Ha, jadi habéh 10, tambah 10. Tapi yang penting ureueng luwa nanggroe. Beuna tokoh diplomat yang mampu meyakinkan Amerika, Inggris, Australia dinoe. Ha, nyan lhèe boh nanggroe nyan mantong ék tapeuyakin, isi hana payah lé tamuprang, imuprang lé awaknyan. Ha, nyan cara seumiké dinoe. Bèk tapoh bansa jai that lagèe uroe nyan kon 150 ribèe keureubeuen ureueng. Ipeurkosa ureueng inong, itimbak, ikoh boh dum kan. Ikoh boh pri. Ha, kadang nyang beudôh rakyat. Di rakyat hana talibatkan lé dinoe. Hana talibatkan lé dinoe. Ha, jadi yang penting adalah di luwa nanggroe. Ha, meunyoe luwa nanggroe ka kong, nyan insya Allah tanda-tanda mereka akan na. Tapi meunyoe tapeukong dalam nanggroe, nyan habéh. Karena tekanan internasional hana. Ha, meunan Teungku Maulizal. Betul, betul, betul itu. Betul, Pak Presiden. Maka jadi, nyoe kan. Izin Presiden, ah. Enggak. Nyoe ka lagak that nyoe arahan dari Presiden kan. Nyan memang sebetulnya jih peukara panglima nyan hak prerogatif daripada Presiden nanti. Nyang geupeucaya nyang jeuet lakèe. Cuma minimal jih kan mampu na strategi kita buat meunoe, kan meunan. Betul. Cuma meunoe nyoe memang tu nak peuseulamat bansa, bèk lé keureubeuen rakyat Aceh kan, bèk lé prang lam nanggroe nyoe tapeugah kali nyoe, Presiden. Tapi itu bisa saja akan diklaim kepada teroris nyoe, tapi hana masalah. Nyoe prang kali nyoe memang prang total. Tapi tanyoe uroe nyoe kekuatan internasional beuna likot. Supaya bèk trép-trép that taberjuang, langsung beumeuhasé, kan meunan. Lôn 3 thôn, lôn target 3 thôn, 3 thôn. Nya, lagak that, ya. Lôn nyoe na target lagèe nyan, berarti nyoe ka hayeue berarti perjuangan. Bèk lagèe hana bataih watèe. Watèe masa wali tu hana bataih watèe. Sampai droe-droe jadi uroe bawah, hana meugantoe-gantoe. Jadi kali nyoe Panglima kon, kali nyoe uroe nyoe harôh tapeukeos ibu kota Jakarta supaya nyak lumpuh lé Indonesia nyoe. Nah, harôh lumpuh di ibu kota. Jadi kirém teuntra keudéh u Jawa, dong padum droe, dong 10 droe, kita peugah meunoe kan. Ini peulumpuh lé ibu kota. Nah, meunan. Nyan tu teknis jih, nyan teknis tu jeuet tabicarakan. Teknis. Teknis jih, nyan kita mau teknis. Yang penting jadi simbol perjuangan dia tapeuleumah. Simbol perjuangan nyoe deungoe simbol perjuangan. Kheun na simbol perlawanan kheun. Phon beuna peumimpin, nyoe lôn peucuntoh ata wali peugöt. Wali geudeklarasikan bak Gunong Halimon. Sinan menyatakan dari provinsi jeuet keu negara. Nyan ka lawan kheun. Ha, kamoe saboh bansa nyang merdeka sepanjang masa hana meusangkut paut ngon huköm bansa laén. Hana meusangkut paut ngon politik bansa laén. Nyan, kita provinsi kiban hana meusangkut. Ya kan? Pasti meusangkut. Tapi wali geupeugah meunan. Nyan bukti gobnyan ka geulawan. Ha, ka geulawan. Ha, maka geupeugötlah geukheun deklarasi atau proklamasi, reproklamasi kemerdekaan. Ha, berarti sinan ka jiteupeue oleh nasional nyoe ka talawan. Berarti ka na peumimpin revolusioner, nyan wajéb huköm jih. Nyan wajéb huköm jih. Peurtanyaan jih inoe na, gohlom na. Nyoe baru lôn, baru na lôn. Nyoe baru na lôn meupeugah, laén gohlom na. Karena hana deklarasi. Meudroe gohlom cit, lôn pun gohlom kudeklarasi, baru persiapan. Nyoe akan kudeklarasi segera. Ha, akan kudeklarasi segera. Ha, jadi kemudian dalam menyusun nyang keu persiapan kemerdekaan kheun, lheueh tadeklarasi peugöt persiapan kemerdekaan. Berarti na kabinet negara lagèe wali peugöt. Wali watèe nyan na Menhan, na PM, na Menteri Luar Nanggroe, na Menteri Keuangan, na Menteri Pertahanan kan. Ha, limong droe ka jeuet lé dalam susunan kementerian nyan. Ha, nyan meunyoe Menteri Perjuangan, kon Menteri Negara beutôi-beutôi, dan kon Menteri dalam perjuangan kan. Ha, berarti nyan ka tapeuleumah bak donya. Tapeuleumah bak donya, kamoe ka keuneuk peugöt negara persiapan ilèe. Nyoe bukti jih kana pemimpin, kana pertahanan, panglima perang kana. Kana. Nyan ka sép saboh syarat ilée. Baru syarat keudua, tamita sokongan, beu-ék tapeuyakin jih. Beu-ék tapeuyakin meunyoe dinoe lhée boh nanggroe ka jipeugah. Amerika saboh, Inggris saboh, inoe Australia ka diperhitungkan. Karena nyan aneuk buah Inggris jih, kan? Yang mewakili di Asia, Asia Eropa apa kan? Ka tamong Asia Tenggara nyan, awak Australia. Ke Eropa hana tamong jih, karena benua terpisah jih. Ha, jadi nyan ka lhée boh nyang ka jeuet. Jadi ketika awak nyoe kana takheun tabonceng pemerintahan negara tu, tabonceng bak awak nyan. Baru jeuet dipeutamong bak PBB. Dipeutamong bak PBB bahwa nyoe Indonesia ka selesaikan masalah Aceh. Awak nyan ka siap icok merdeka keudroe. Tentera kana, panglima perang kana, mentro-mentro nya kana, dan kemudian terakhir rakyat pun rakyat na. Ha, rakyat na. Jih ka sép. Jadi, meunyoe nyan ka itamong bak kantô PBB, berarti geutanyoe singoh tinggai tameusah ngon Inggris, tameusah ngon Australia, peue kamoe muprang lé habéh-habésan? Maka sinan tatarget 3 thon. Ha, nyan tawajéb militer, ka dikirém seunjata, kon tamita seunjata keudroe teuh lé. Nyoe jameun tamuprang kon tamita seunjata, hék that Teungku. Bak tamita sineuk-neuk saboh-saboh nyan, ma ngeuri that. Ha, sikrek troh lé, 10 droe maté ureueng likot. Nyan sikrek tateumé seunjata, nyan ba risiko watée awak nyan. Maka lôn peugah, panglima prang nyan hana meucéh tayue prang meugasui-gasui lé, beuna simbol mantong. Ha, nyan baru eunteuk lôn akan kutarget 3 thon. Meunyoe 3 thon hana merdeka cit, berarti tinggai takolindon kheun. Meunyoe awak nyoe kheun geuncatan seunjata, bék sampai kurban rakyat jai that. Ha, meunan Teungku Haji. Beutôi, beutôi, beutôi. Lôn setuju that ngon Bang Presiden. Nyang keu. Ilée nyoe Presiden, berarti nyoe nyang ka neugrak nyoe diplomasi oh na ka nyoe Presiden. Gohlom na, gohlom na sama sekali, nyang na Teungku Fajri baru geujak bak indigenous people kan. Nah, oh nyan sama gohlom. Ah, nyan insya Allah. Hai memang nyan kan mandum geutanyoe tajadikan. Assalamualaikum warahmatullahi. Nyoe ka neupeutamong panglima dong bak garéh nyoe. Ka hék dulom tu apa? Jipeugah haba yue panglima. Hana peue bah. Bah peue hayu. Dah, lanjut jih lé, lanjut jih lé, Pak Pres. Presiden. Good. Lanjut jih lé. Oke. Lanjut nyang laén deh, kalau lôn peugah. Neubuka mic, neubuka mic, boh. Nunggu boh, neubuka mic, karena neupeugah haba, neubuka mic, droeneuh han tadeungoe meunan. Kon, keuneuk tanyong bak Presiden, pajan teuma ka geubeuntuk? Peue ka beujalan, peue gohlom? Mulai tanggai padum? Gohlom, gohlom. Peue na pakai teuntara thon, peue hana? Boh sawit gohlom. Peue pakai teuntara wai? Gohlom, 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 lôn nyan kon baru persiapan kan. Persiapan. Tapi geutanyoe lôn jih ka siap. Ha, lôn ka lôn angkat droe jeuet keu presiden laju. Mengisi kekosongan. Tinggai eunteuk kabinet. Lheueh nyan tinggai panglima prang. Ha, luwoe lôn, soe nyang beuhe tunyok jaroe jeuet keu panglima prang, tamainkan laju. Ha, bah, meunyoe miseue jih gohlom na beuhe, ya, berarti gohlom jeuet tateruskan. Ha, meunan boh sawit. Kabinet hana boleh le that, Pak Presiden. Karena kira-kira saboh wilayah padum krek, padum krek jeuet daripada beudé. Hana, ka lôn peugah gubernur, meunyoe untuk beudé tamita keudroe teuh, 10 droe ka jeuet. Ha, bék le that hana teumé beudé jaya that. Ha, dia kon simbol mantong, simbol nah, simbol perlawanan mantong tapeugöt. Nyang peureulée tapeukuat i luwa nanggroe. Tapi beuna nyang tanggung jaweueb. Nah, nah. Lagée Hamas nyoe tanyoe. Lagée Hamas, lagée Hamas nyoe. Nyan treb-treb kan berkembang jih kan, Hamas kerjasama jih ngon Al-Fatah. Istilah tu inoe, geutanyoe kerjasama ngon ata awak pemerintahan Aceh nyang na di Aceh. Dan ada kerjasama. Karena sumber péng kan bak awaknyan dum, meuh bak awaknyan, minyeuk bak awaknyan, gas bak awaknyan, ya kan? Anggaran pemerintah bak awaknyan, mandum bak awaknyan. Meunyoe hanjeuet takerjasama, geutanyoe agak terbentur bacut biaya kan? Nyang keuh nyoe, sebagai kamoe pengikut nyoe, sebagai rakyat, sebagai presiden kan. Nyoe tanyoe pengalaman nyang ka u likot nyoe beugöt that taingat nyoe. Ha, jadi bèk lé sampai terjadi kudeta di teungoh-teungoh perjuangan. Jadi kabinet nyoe bèk ramé that dari ureueng nyang jeuet peucaya lé droe meulhèe mantong sajan.